Detik Bintang. Bukan Desta, ini sosok drummer yang digandeng Sheila on 7 di JVWF 2022. Satu bulan terakhir muncul pertanyaan besar tentang Sheila on 7 pasca mundurnya Brian Kresno Putro sebagai juru gebuk. Sheila on 7 digosipkan akan memperpanjang hiatus pasca momen itu. Namun, Jogja Volkswagen Festival JVWF 2022 membuat pengumuman besar, Sheila on 7 bakal manggung di event yang tahun ini dihelat di Candi Prambanan itu. Kabar baik ini dikonfirmasi Adam, ketika dihubungi via pesan pendek 2 pekan sebelum poster event warawiri di media sosial. Adam juga membeberkan bahwa Sheila on 7 tengah mencoba beberapa drummer yang digandeng untuk perform di JVWF. Namun Adam tidak menyebut nama Deddy Mahendra Desta, yang selama 1 bulan terakhir disebut-sebut bakal mengisi posisi yang ditinggalkan Brian setelah sejumlah gimmick yang ditanggapi sangat serius oleh kedua fans. Media sosial sempat dibuat heboh dengan kabar ini. Namun keinginan fans Desta untuk melihat musisi kesayangannya menjadi juru gebuk Sheila on 7 jauh panggang dari api. Pasalnya Eros Chandra mengatakan bahwa perform mereka di JVWF Minggu, tanggal 17 Juli tahun 2022, malam bakal ditemani Bonty Ramdan sebagai additional drummer. Iya, besok di JVWF drummernya Bonty, kata Eros singkat melalui DM Instagram kepada krjogja.com. Bonty yang akrab disapa Bong bukan sosok asing di dunia musik, ia sempat berkolaborasi dengan Anji, Saski, Firza Idol, dan basis Gigi Thomas Ramdan. Bonty juga sempat menjadi juru gebuk Kotak, Republik, Gigi, 13, All Indonesian Rockstar, Solitude Edik, dan Summer Lane. Namanya mulai diperhitungkan sebagai drummer setelah memperkenalkan Brand New Eyes and Boys of Rock. Patut dinantikan bagaimana pukulan modern rock Bonty membaur dengan musik Sheila on 7 yang sangat akrab di telinga.